Willkommen zurück zu Let's Play Tales of Graces F. Im letzten Part haben wir angefangen mit den Side Stories, am meisten jetzt Skits abzuarbeiten, die es noch gibt, bevor wir uns gegen Ende stürzen. Und ja, wir haben die Maske von Verona ins Leben gerufen. Richard in Verkleidung, um den Leuten zu helfen und sie eigentlich nur zur Rechenschaft ziehen. Aber hey, mal gucken, welche Skits wir jetzt noch sehen. Gott, wo war hier nochmal was? In welchem District bin ich hier jetzt überhaupt? Juliane, ja, das weiß ich doch. Aber bin ich jetzt hier, Nein, das ist Wohnbezirk, da wollte ich nicht hin. Handelsbezirk, das stimmt schon. So. Leider habe ich jetzt keine Ahnung, wo genau ich hin muss. Ich wollte schon sagen, waren wir jemals da oben drin? Ach ja, da kann ich ja nicht hin. Da war was. Warum ist ja alles abgesperrt? Immer noch. Okay. Hier soll es irgendwo ein Skit für Malik geben. Musste ich hier rein dafür? Aber hier steht nichts von innen. Ich meine, wir sind doch im... Ja, wobei, Upsi. So schnell verwechselt man wieder Sachen. Das geht doch nicht. Jetzt hätte ich auch die Anfragen ansehen können. Mann. So. Wohnbezirk und danach kommt doch, glaube ich, der Bezirk, oder? Der Government-Bezirk. Also im Wohnbezirk sollten wir jetzt hier nichts zu suchen haben. Ja, hier sind wir doch richtig. War hier nicht gerade? Ja. Maliks Klage. Are you afraid of meeting the president by any chance? Brother, everything is fine. Please, go about your business. It's okay, Hubert. I understand how you feel. When I get home, Mom will go right back to pestering me about marriage too. I understand why she is impatient. You're the Lord of Lant. Marriage makes far more sense for you than for me. But I thought you of all people would have my back on this. She always complains in her letters. Asbel, will he never step up to his responsibilities? But that's why. Yes, I know, it's the same old story. It's because of Sharia. You need to tell her instead of chickening out all the time. Like you're any better. You two are blessed. Marry now, while people are still urging you to do it. Captain? Because when you reach my age, nobody will talk about it at all. I see. Tja, das wissen wir, Malik. Das wissen wir. Und damals hättest du ja so viel ja, bekommen können. Aber jetzt doch eigentlich auch. Weil von dem, was wir in der Bar immer gesehen haben, du bist immer noch sehr beliebt. Allgemeine Angaben. Being here reminds me of all that rigorous training as a knight. Don't rush yourself, Asbel. Stay calm. Remember what I taught you at the Knight Academy. Yes, sir. First lesson, never be ashamed to lose. Second lesson, know your strategy before the fight and visualize yourself winning. Third lesson, don't overestimate your strength, but fear not your opponents. All right, let's do this. Are those sorts of vague platitudes popular in Windor? Your sarcasm is understandable, but those proved more valuable with Asbel than the kitchen sink approach. What does that mean? Asbel, lift your elbows, bend your knees, tuck your lower body. You're leading too much. When I give him specific advice, he gets confused and trips all over himself. Interesting. I should have expected no less from my brother.
Ja, Melek hat einen schönen individuellen Ansatz gefunden, um Espel zu trainieren. Ja, Moment. Das war der Skit? Okay. Ich sollte nämlich nach Various Rules gehen, also nach Kriegerast und dann an die Rezeption gehen, aber die ist hier ja oben. Aber ich gehe jetzt hier unten nochmal die Anfragen ansehen. Das muss nämlich sein. Der LF-Mixer kann auch mal wieder was herstellen. Das geht doch nicht. Ah, Traum. Wer zur Hölle will einen Traumgummi? Aber okay, sage ich nicht Nein zu. Das ist etwas, was ich immer in der Tasche habe. So, Pascal hat das gemeistert. Dann kann sie jetzt die Schwächeresistenz meistern. Das passt schon. So, dann geht's ab nach Velenik. Das, nee, ist kein Verlies. Das ist gut. Ach ja. Hier haben wir auch ein bisschen schöne Zeit und Side Story verbracht. Doch, jetzt geht sie weiter. So. Schön hinter die Bühne. Die Legende von Pertaro. Once upon a time, there lived a child named Peach Taro, who was born from a peach gel. What's this all of a sudden? Sophie said she wanted to act in a play, so I wrote a script for her. Really? You wrote it? Have no fear, Grandpa and Grandma. I shall slay the evil monster that is destroying our village. On his journey, Peach Taro met some monster-fighting companions. Peach Taro, will you give Meow one of the peach gels on your back? Meow? Sure, I'll give you one of the peach gels if you help me slay the monster. Mr. Chicken became Peach Taro's first companion. Wait, he just said meow twice. He's supposed to be a cat, right? Just shut up and watch. Peach Taro! Like, give Yun me a peach gel. If you do, I'll be your friend, Yun. And so Miss Onion became his next companion. Huh? Miss Onion? Next came Mr. Cow, then Mr. Carrot, and then Miss Leek. His final companion was Mr. White Rice. What? Now I'm going to cook up a delicious egg and beef bowl for Grandpa and Grandma. And so Peach Taro went back to his grandparents. However, the chicken turned out to be a rooster, so there weren't any eggs. And in the end, he just made an ordinary beef bowl. The end. The end? What happened to the monster that was attacking the village? How should I know? But you said they had to fight a monster. Much later, the monster became a chef and opened a wildly successful restaurant. But that is another story. Huh? Okay, Peach Taro. Englisch ausgesprochen, aber egal. Und ja, wow, wilde Fantasien. Und irgendwie erinnert es mich an so eine Sage, die dann auch wieder auf einem Anime basiert, der irgendwie Momo im Titel hatte. Leider kenne ich den ganzen Titel nicht mehr. So, natürlich darf auch Severed nicht fehlen. Denn dort werden wir jetzt wieder was über Melek erfahren. Irgendwie normal, wenn wir hier uns in den eisigen Kelten bewegen. Kriegslegenden. Captain Malik, can you tell us a story about your past? About me? Oh, I don't really have any interesting stories. I want to hear one too. You grew up here in Zavhert, right? An old story, huh? Well, there's one I remember when I see falling snow. It's about the day I met Kurt. I had taken my father's gun outside with me. We lived in a world of kill or be killed, where one could be attacked before he even spoke. Everyone had to protect and fend for themselves. Goodness, the city sounds dangerous. Anyway, I went to my favorite store, and that's when I saw him. You mean... Kurt? Right. The instant I laid eyes on him, I knew he was different, and a bitter sense of rivalry began to burn deep within me. I knew that if I didn't take him down, he'd just take me down instead someday. We stared for an instant, and then I drew my gun, but the trigger was stuck fast, and I wasn't able to pull it. A narrow escape for the both of us, was all he said.
If we had kept at it like that, who knows what would have happened. Wow. And that was the story of Malik Caesar's third winter. You were 3? You must have been at least 20. Who said anything about 20? That was great. There's plenty more where that came from, like the time when I was 5. I can't take this anymore. Was soll er aber 3? Ich weiß nicht, ob ich ihm das so glauben soll. Aber wir wissen ja alle, was es sich mit Maliks Geschichten so auf sich hat. Ein bisschen Wahrheit, ein bisschen aufpeppen und ein bisschen irgendwas, was cool wäre. Also dann, wieder mal ab zu Pascal nach Hause. Denn sie soll ja auch irgendwann mal ein Bad nehmen, endlich. Ein heiß ersehntes Bad. What a great bath. Sophie, that's kind of crude. But it feels good to pound a cold one right when you get out of the bath. What have I told you about speaking with Captain Malik? Wow! You guys smell awesome! We just got out of the bath. Ugh, Pascal, you smell really foul. I agree. You should really take a bath. Even Sophie's saying it now! It's no joke. The water temperature is perfect, so just get in. Yeah, but I'm in the middle of important research and stuff right now. You can finish your research later. I can also take a bath later. Pascal sure works hard at running away, doesn't she? She's gone again. Today is the day we make a stand. She will get into this bath. Hold it right there. Everyone stay. Oh, okay. Super Saiyan Chariot. Was habe ich nochmal überhaupt ausgerüstet? Elfenkreis, um zu heilen, Seraphinblitz, göttlicher Säbel, Ätheris. Wird schon irgendwie. Sagte er und rennt. Ich kann sie halt nicht interrupten, das ist halt auch irgendwie lustig. Okay. Okay. Warum kann ich sie nicht interrupten? Das ist so. How can you hate bathing so much? Sorry, Sharia. It's just a big hassle, you know? See ya. Hold on. Hab halt auch keine Ahnung, was Cheryl so kann. Ein Bad um jeden Preis. Pascal! Sharia! Why do you run away as soon as you see me? Get into the bath this instant. Everyone Hätte die Schwierigkeit auch runterstellen können dafür. Nein, jetzt ist die Tempoleiste nicht mehr voll. shine on. Get ready. Moment, hat sie das gerade geheilt? Here it comes. Hat sie das gerade geheilt? Envelop. Settle down. This ends here. Blessed bolts. Oh, das sollte ich nicht machen. Bear this name in judgment. Das kann sich nur noch um Jahre handeln. Cherry, was kannst du? Can you Ah, egal. Ich muss gewinnen für diesen Skit. Und ich werde die einfach mal auf so leicht wie möglich schalten. Weil ich mit Cherry noch nie gespielt habe, so wirklich. Außer einmal kurz im Kolosseum. everyone stay on your Aber da konnte man ja auch spammen. there. Here goes. Can you dodge this? There. Nee, das sind SP, die sie bekommt. Warum kann ich sie jetzt interrupten? Das ist so voll die komische Sache. Oh Gott, wie viel Schaden ich weniger bekomme, nur weil sie auf leicht ist. Shine on. Here goes. Take this. Wobei die Messerkombos sind schon nice an sich. Jo.
Oh, holy. And swing! Lightning, come forth! Frozen rain! Ja. Vicious circle! Kabloom! Also lustig aussehen tut's ja auf jeden Fall schon mal, wenn die Sache ausweicht. Envelop! Settle down! Das auf jeden Fall. Vicious circle! Double bill! Serpent tooth! Purge! This ends Treffen here. sollte ich auch. Serpent tooth! Is everyone okay? How bad are your wounds? Du hast alleine gekämpft, Jerry. Auf leicht. Pascal, just give up already. All right, you caught me. So for your reward, I'll go take a bath with you. Ta-da! I just got out of the bath, and now I'm covered in sweat. Why do I have to work so hard for something this trivial? Neu nehmen, okay. Ich wollte schon sagen. Du hast Brathähnchen, dein Lieblingsessen. War doch dein Lieblingsessen oder so. Kostenlos bekommen. Beschwer dich nicht. So, hätte ich von Anfang an gewonnen, hätte ich die Skizzen fürs Verlieren und so weiter. Warum ist Cherry jetzt an... Wer war im Team? Das ist jetzt so meine andere Frage. Ich glaube, Cherry war sowieso im Team. Warum auch immer sie jetzt an erster Stelle ist. So, hätte ich sie nachgucken können hier in Cuts Corner. So. Telos, hast du? Da bist du. So, wenn ich jetzt noch wüsste, wo Emeralds Raum war. Musste ich in U1? Oder war das hier in E1? Ich bin der Meinung eigentlich... Nee, warte, das hier ist der Hangar, ne? Das da oben ist der Hangar. Bedeutet, ist das hier Emeralds Raum? Steht nicht dran. Ja. Aufstieg der Maske von Verona. It's been 1,000 years since Lambda returned to Fodra. Did Lambda say something? Well, he said he didn't want to come back. And yet we forced him to return. Yeah, but he said being back did help him remember some fun and happy times. It sounds like it wasn't all bad. That's good. Except he also said it feels isolated since no one else is around. I could see that. In times of sorrow, turn to me. There's a strange man here. Oh, hey, it's you. What do you think you're... I am the Mask of Verona. When someone is lonely, all should dance and sing. Now come, Lambda. Dance with me. He has Richard's voice. Richard? Huh. Where is Richard anyway? Can Asbel and Sophie possibly be this clueless? Yeah, I bid you good day. Hey, where are you going? Why'd you even come here? Hello there. Richard, there you are. Where have you been? You wouldn't believe it. I was trapped under a pile of rubble. I extricated myself, but then all this dust started and... Why is he making such elaborate excuses? Kann ich auch nicht verstehen, aber hey. Die Maske von Verona wurde ins Leben gerufen, um Asbels 500 Gold wieder zu erlangen. Ja, die man überhaupt nicht braucht. Ich meine, 500 macht die ganzen Dreck, den ich hier habe, von einer halben Million auch nicht weg. Oder wird eher gesagt. So kann ich von hier direkt weiter. Ja. Dann will ich aber sagen, im nächsten Part machen wir weiter. Das ist nicht mehr viel. Wir könnten im nächsten Part schon wieder in Richtung Ende gehen. Ich glaube, das werde ich nur nicht. Aber wobei, werde ich dann wahrscheinlich weiter aufnehmen. Alles durch einfach. Ich sage bis zum nächsten Mal. Bis dann, viel Spaß und tschüss.